a los hermanos asambleístas, también a todos los de la prensa. Como Secretaría de Desarrollo Productivo, nosotros nos encontramos en emergencia porque es producción y realmente la pérdida del sector productivo es grande, ¿no? Y es muy valorable porque realmente de eso viven las familias productoras. Sabemos que hay una burocracia para llegar a las ayudas, ya sea del gobierno central, del gobierno departamental, el tema administrativo realmente nosotros, yo vengo del sector productivo, por eso les digo, las ayudas tienen que ser ya para que el productor vuelva a producir ya. Estamos en riesgo con la seguridad alimentaria, ¿no? Entonces realmente es preocupante. En ese sentido, en coordinación con esta comisión que realmente también vienen del sector y realmente valoramos, ¿no?, la gestión que ellos también están desarrollando. Bueno, nosotros en cumplimiento del mandato del gobernador, nosotros estamos viendo también de ya no más comprar con un presupuesto para poder comprar semillas que realmente las familias necesitan sembrar. También queremos llegar a la población mediante ustedes, a todos los residentes inteños del Chaco y a el buen corazón de todo Sucre, que aquí en la gobernación nosotros vamos a estar recibiendo, ya tengan una semilla, ya tengan semillas de papa, semillas de haba, semillas de cebolla. Hay también plantas frutales que nosotros como Secretaría tenemos el vivero que es en San Roque, en Camargo, ya nomás vamos a dotar plantines, ¿no?, para que también las familias de carreras han perdido totalmente durazno, o sea, está en el suelo las plantas. Por eso es que necesitábamos un equipo inmediato que también se va a desplazar ya nomás allá a los municipios afectados para levantar realmente y llegar directamente a las familias, porque ya no nosotros queremos politizar, siempre lo politizan todo cuando es un desastre, cuando es realmente una desgracia de unos compañeros y no lo hagamos, ¿no? Entonces yo felicito